снимаешь, а потом скинешь. Снимай. Zaman hayır olsun Lage. Bugün sizinle Prime kanalda programı Kolayçılar hem ben onun götürücü Andruha Malakov. Bir açıklık şöyle bir tema. Ne için ateş lagerinin bulunan kongresde Brahman uşaklara yıkanma gölde. Bu temayı biz açıklayacağız bizim misafirlerle. Tak. Директор лагеря Ateş Dmitri Vasilievich. Главный лагерь Ateş Nikolay Pavlovич'ler. Muzurundan Dmitri Petrovich'ler. Muzurundan İlya Vasilievich hem de security'nin Dede Jörik'ler. Hem de çağırdık bizim primarı kastınca ama işte bakayım oyalandı da biz kaybolunsuz çekeceğiz de yaklaşacak. Tak, ben de ilk soruş bizim direktör Dmitri Vasilievich. Söyle niçin uşaklar bırakmalı yıkanma? Ne söyleyeyim Andrei? Geldi komisye aldı suyun provasını. De götürdü işte ofisine. Ne boş bu ne? Daha beş almadı. Götürdüler oraya. Ben de bekleyeyim 2 gün. Hay bekledim buna son değil. Hay gelin. Hay ben giyeyim o kostümü ama kostüm de Jakovski. Sportivni значит, а? Да, sportivni var. Hay ben oturayım o benim o Audi açtırma. Böyle basırım. Talgalar buna alayım. Sen yavaş öyle. Hay yetiştim ben nasıl yetiştim oraya. Ama yetiştim de. Üçgen çıkarttılar öyle be. Patlatayım uşağımı. Ama de sen oraya gidelim bir aynası sen kalacaksın точно. Ay nasıl orada bu kimyski nasıl elementler nesle karşı karıştırılar benim o zaman. De nince anlatma orada varmış arda o. Ne oldu o sırada? Da be. Ama serozda ben size söyleyeceğim hani orada varmış mikrop be. Tene çabıramlı kanalda. Da de ben ne sökeyim be. Так, kime şimdi laf verir? Dmitri Vasilievich, anlamı что такое? Bak o muzika sesli var. Петрович be, Петрович. Sen sıran mı? Ана, пацана, бейна претензия, дün супчик-то офигенный был. Nasıl sufçik be? Biz burada bakıyoruz nasıl озеро yapma. Dmitri Vasilievich, что за беспредел? Burada biz bakıyoruz hani burada uşaklar yıkasına sen de be. Nasıl озеро be? Dur bey, bratан, Andur bak, ne su озеро içine değil bu? Ateş lagerin yanında. Dur bey, sen bu luja içine mi? Ben sana şimdi diyeceğim Mirlav'ım. Sen toplasın birkaç para. Ben bu hafta gittim ve more konkretni. Ben sana garantin çıkıram mı? Ben arayınca iyice bulup da uçadım mı? Film izleyeni ben oturan plajda da yedim. Düşüyor be. Belli. De bile kan düşüyor. Все, iyi sağ ol Naşe. Tak, Naşe, kime aferin? Aha, bana söyle lan yaklaşma bizim primar. Aha, Kordel stüdyo, hadi. Hoppa, yavaş. Dostlar, ben bu büyük köyün primarı Kasan Kasınç. Sırası tema. Sırası tema değil mi? Bir şey geç kaldım. Hadi. Ya sen geç kalmışsın sen. Bir de böyle bir tema. Bizim lager ateş. Burada uşaklar hem yıkansa o kirli var. Nasıl yapma o? Sen kalk primar ya bir şey. Bulur o озеро için. O için ya. Nasıl söyleyeyim? O bakmamda geçen oldu ta 59 yıl değil. Hani onu bakmam hala büyük şans. Büyük şans. Ben... Naş, bir şey sana mı? И если брать финанс, продаванчи то başına da koyma belki ruble var. Evet, ясно, понятно. Kassa nerede var? Kassa var. Bitti bro. Ne var lan?
Ne çocuklar toplayın, süper keçileyin. Hay. Haydi. Kastın. Siz kalplerime koyun. Şurada çıktı. Hadi ben deyince biraz gargım. Bir kap koyayım var. Durun. Bunlar orada değil mi Rasiski bu? Rasiski. Ukrayinski. Daha bu çervonec var. Dur ta. Hey orada ta var. Talişni var. Петрович bu, hey Петрович. Sen sıran var. Ha, naş var. Hoppa gelin para topla gelin oraya gideceğim ben. Bizim Ozri'yle para patlamana olsa morya. Yani morya var. Yeti. Dur be sen gelin pakamati o özel için değilsin mi? Onu hapşeyle boşaltmadı söyle. Nasıl boşaltma var? Sen benim Ozri'ma değil mi var? Hey sen şimdi eskiminle mi değilsin birden? Sen şimdi eskiminle mi? Da kiminle? Dur be sen aydın çıkmazsınız. Patrede savadna. Siz образованные люди, я oturun olur. Bizde seriyoz olmuşsun. Вообще yok ne söyleyeyim de. Küçük slaglar, честное слово. Ne kadar pas var siz bir şey söyleyeceğiniz mi? Ya söyleyeyim bir şey yok. Ne söyleyeyim Andrei? Ben как враг ben düşünüyorum hani bu Ozri'yle конечно же paklama. Uşaklar geliyorlar. Onlar hem dinlesinler, yıkansınlar. Ну ben как плаврук kimerse sudayım işte ne kadar bırak kazansın. Biraz geliyorlar kendilerine. Biraz ama son geçiyor birkaç vakitte. Gene hep öyle. Nasıl şey daha? И говорим да предложение. Sormam bizim başkandan filma karıştı. Yapsın bir лагер'e bir basayım. Yıkasın uşaklar doyunca. Gece gündüz geldi. İslaha geçilme tabi. Ve bu prямой эфир mi? Stalim Natashka'ya bir selam yollayın. Kim o Natashka mı? Ben gelinciyim. Osman yola. Tek kamera. Evet Natashka. Aha, daha böyle. Çok güzel. Hayır, geçelim o kağıda doğru o zaman. Hayır, kim orada temliğin esini söyleme. İlham siz söyleyeceğiniz belki bir şey sistem. İyi ben naş söyleyeyim. Ben лагер'de fizruk. Ben yürüdüğüm uşakları güreşme. Yıkanayalım onunla yıkanmayalı. Kirlim ozlarım, bakım. Boy çiliştirmeli. Ben bir şey anlamayayım. Niye şimdi bu programı açıyorlar? Ben kayık çalan söyleyeyim. Фирменный Джаковский. Плавки çiklemdeki çemik önce. Придержи коней, sen nereye gideceksin be? Sen bizde здоровый человек be. Orada mikro, orada mikrop be. Bratуха, не парься себе он душа. Yok lafım yok. Yok var hiç. Hayır, geçelim o zaman. Kağıda doğru. Ya Jörg, söyleyeceğiniz bir şey siz de kanka. Охранник bizde. Ben bize de laf veririm. İyi ne söyleyeyim? Benim işiyle ben лагер'e bakıyorum, işimi yaparım. Zaten problema var bu лагер'de. Девятый домикte kapıyı kırdılar. Ben yaptım, ne yapayım? Açam oluyor. İyi, hayalak vakitten aşağı yapayız mı? Açam hayalak vakıdım olur. Ben derim ozerada yıkanma. Lodmanda girerim, yıkanırım. Açan çıkarım. Bende öyle bir zapahı. Hani benim yanımda Golce Gabbana çok var. Sonra ne var? Sonra akşam olunca benim Bratukan'la Petrovich'le deriz diskoteka, okuyuyoruz muzon. Da hepsi kızlar bizim. Понятно. Так, наши килька. Söyleyeceğiniz sistem. Ya alın пожалуйста mikrofonu alayım. İyi bence bu lagerin. Kongazın mı? Büyüğüm bu, büyük. Primare söyleyeyim ben böyle hani bu Lужиков просто озеро lan finans büyük. Ama durum nasıl finans ben daha oraya gittim gitmedim bu finans. Lan dinlemek kendine doğru. Hani ilk onu paklama ve ilk isler dinleyeceğim. Sonra gidecek. Gücünüz büyük Petrovich'le bile. Sen cumhur değilsin. Ben sana diyeceğim bir laf.
где есть Украина райцентральная, на? Соответственно, первый поворот направо. Брайан был подробности, Брайан был, orada şimdi bak kaç kişi var. Очерк olacak böyle, lav olacak bizim granitsada yıkanalım. Daha böyle canlı. De nasıl söyleyeyim dostlar, beraber güzel ortada biz başlayız bizim programımızı. De nasıl söyleyeyim ben de. Söyleyince benim kumerim söyleyeyim. Берегите себя и своих близких. Kalın sağlıcakla.